Dzisiaj także zostaną wręczone puchary z pierwsze, drugie, trzecie miejsce dla najlepszych drużyny, a także puchary dla najlepszych bokserów w dwóch kategoriach, w kategorii damskiej i męskiej. A także mamy niespodziankę dla zawodników gwardii, którzy trenują w gwardii, a mieszkają u nas w gminie, ale to wszystko na zakończenie dzisiejszej imprezy. Szanowni Państwo, w walce 12 jednogłośnie na punkty Grzegorz Moszczyński, Jaskinia Lwa, wielkie brawa! Zawodników zapraszamy do dekoracji medalami. A przed nami 13. walka dzisiejszego wieczoru.